très chers téléspectateurs, bienvenue sur votre émission To ce ná fá. Moi, je m'appelle Bello Naïma, je suis l'animatrice de la 2BL Production TV. Aujourd'hui, l'équipe technique de la 2BL Production a fait un déplacement chez Sa Majesté Hounogan Koufon. Je ne suis pas seule, je suis accompagnée avec ma collègue qui va se présenter tout juste après moi. Eh bien, mes chers téléspectateurs, comme vous le voyez, il est question de parler de la paix. Toujours votre animatrice Reine Zabada qui est sur votre émission To ce ná fá pour en dire plus sur la paix dans notre pays. Merci beaucoup. Ok, mes chers téléspectateurs, on laisse la parole à Sa Majesté de se présenter. Bonjour mes chères sœurs. Mon nom, c'est Hounogan Koufon. Je suis traditionnellement quelqu'un qui adore le tronc et qui travaille au nom de tous mes fidèles et tous les fidèles du Bénin. Et vraiment sur l'émission To ce ná fá. Quand on parle de To ce ná fá, on parle de la paix. La paix dans le pays. La paix dans le peuple. Comment les gens doivent faire pour vivre en paix ? Qu'est-ce que c'est que la paix ? Il y a un adage français qui dit que la paix est un comportement. Je pense que c'est Houphouët qui a dit ça, que la paix est un comportement. Et on ne fabrique pas la paix. On ne confectionne pas la paix. On ne forge pas la paix. On ne va pas demander à un menuisier de me dire, mais fabrique-moi la paix. À un forgeron de me forger la paix. La paix, c'est un comportement. Merci bien, monsieur Hounogan. On a compris ce que vous êtes en train de nous dire. Mais par là, qu'est-ce que vous voulez mettre dans cette phrase, la paix ? Oui, quand je parle de la paix, je vais d'abord parler de Dieu. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́, mɛ e dó gbɛ ɔ́. C'est ça qu'on appelle en français Dieu. Le Dieu qui nous a créés. Mawu dó gbɛ ɖé bɔ nɔ ní ya jǐ ya. Il y a pas ce type-là ou quelqu'un-là que Dieu a créé sans rester derrière lui. Dieu a fabriqué tout un monde, tout le monde pour avoir la paix. Et je vais dire tout à l'heure qu'il y a deux choses qui font que nous n'avons pas la paix. C'est vrai, Dieu a créé le monde et il a créé des gens qui doivent être riches au-dessus de certaines personnes. Des gens qui vont trouver de l'argent en moyenne. Des gens qui auront la paix, mais pas être pauvres. Parce qu'on dit parfois que derrière un grand homme se trouve une femme. Ça veut dire que Dieu est toujours derrière nous. Dieu ne nous a jamais laissés. Mais il y a deux choses qui tuent l'homme. Le comportement de l'homme lui-même. L'homme là qui fait partie du peuple. Quand je parle de l'homme, je parle du peuple. Il y a le comportement. Et il y a ce que nous envoyons aux gens comme l'envoûtement, comme gris-gris. C'est ça, c'est ces deux choses-là, il n'y a pas trois, c'est ces deux choses-là qui font que nous n'avons pas la paix. Quelqu'un qui t'en veut, qui maudit ton sort, qui t'envoie quelque chose pour te faire du mal, tu vas reculer. Lorsque tu vas commencer par reculer, ça veut dire que tu deviens pauvre, il y a le mal qui vient. Et comment... Mais notre comportement aussi. Vous voulez poser une question ? Oui, j'aimerais demander, et comment cultiver la paix en dehors de tout ça ? Voilà. Je te remercie, ma fille. Merci. Le comportement, par exemple. Toi qui as ton frère et que tu lui veux du mal, le comportement, c'est que quand tu vas avec quelqu'un, tu deviens ami avec quelqu'un, tu as un père, tu as une mère, tu as un frère, tu rentres dans la vie de quelqu'un, ça veut dire que en quittant à tout moment, tu laisses ton empreinte. L'empreinte, c'est quoi ? C'est le caractère. C'est ce que tu as fait de bien et de mal. Parfois, on quitte des gens et après on dit, celui-là, tu as appris que celui-ci est malade. Oh, il n'a qu'à être malade. C'est quoi ça ? C'est un imbécile. Parce que tu as laissé de très mauvaises empreintes chez celui-là. Des gens qui meurent pas encore, on dit, oh, mais c'est bien. Il n'a qu'à partir, nous aurons la paix ici. Tout comme si lui ne va pas mourir un jour. Parce que l'empreinte que tu as laissée n'est pas bonne. Tu en veux à quelqu'un, par exemple. Tu en veux à celui-là. Tu n'as pas de gris-gris. Tu vas dans son service parce que tu connais le directeur. Tu as fait de façon qu'on l'a renvoyé. Celui-là, par exemple, qui vit bien, il n'a plus l'argent, il ne va pas à l'école, il ne va plus au travail. Le jour où son enfant est malade et qu'il est allé à l'hôpital, il n'a pas de l'argent pour soigner l'enfant. L'enfant est mort. L'enfant est décédé. Mais dis-moi, tu peux me dire à peu près qui a tué cet enfant sans le savoir ? Peut-être qu'il n'a jamais appris que l'enfant est mort. Et voilà que l'enfant est mort parce que son père a été renvoyé du service et qu'il n'a pas l'argent pour soigner cet enfant-là. Mais qui a tué l'enfant ? C'est le DG. Non, pas c'est le DG. Celui qui allait dire au DG de renvoyer ce type-là. Mais à partir de ce moment, mais tu vas subir la force négative de ton destin. Dieu va agir. Parce que Dieu a créé ce type-là pour venir faire quelque chose dans la vie, pour construire une maison, pour acheter une voiture, pour faire quelque chose que Dieu a voulu sur cette terre. Tu l'as éliminé, tu l'as fait du mal. Dieu va couper pour toi aussi. Nous disons, je ne sais pas ce que j'ai fait, pourquoi Dieu m'a fait comme ça. Mais Dieu a tort ? Il n'a pas tort de te faire ça. Parce que tu as faussé le programme de Dieu, ton programme sera faussé. Voilà un peu ce que je peux dire. Effectivement, on a compris ce que vous êtes en train de nous expliquer. Et maintenant, dans la vie, on dit parfois que, communément en Fon, on dit, nǔ ɖě mɛ ɖě ɔ́ dó ɖ'ayǐ ɔ́, é wɛ vǐ tɔn nɔ gbɛ. Je ne sais pas si vous avez compris. Et donc, par exemple, si mes aïeux ont déjà fait quelque chose, a déjà jeté un mauvais sort, par coïncidence, moi, je peux prendre ce sort et ça peut agir sur moi ou bien ça peut me faire détruire la vie. Et genre, il y a plein, plein, plein de cas de ça. J'aimerais que vous m'expliquiez un peu en tant que un grand, genre majesté. Vous pouvez nous expliquer et à nos chers téléspectateurs, qu'est-ce qui fait ça ? C'est vrai ce qu'ils disent, que ces sorts reviennent toujours. Je jette un sort, dans 1000 ans, mes enfants vont prendre. Ou bien ils disent ça simplement pour nous faire peur ? Oui, seulement pas pour vous faire peur. J'aime bien, parce que ce que je dis, je parle déjà du mauvais sort que l'individu a reçu à partir de la mauvaise chose qu'il a fait à son prochain. Donc, ce sort que tu reçois, qui est une malédiction, ça dépend de la gravité de ce que tu as fait. Tu peux payer ce truc-là pendant 20 ans, 30 ans. Si tu ne finis pas, tu ne purges pas cette peine et que tu meurs, tes enfants vont te relayer. C'est tes enfants, c'est ta progéniture. Même si nous prenons le cas, parce que je suis un Bokonon, je suis un Hounogan, mais si nous prenons le cas de la Bible, par exemple, mais Dieu dit, je punis jusqu'à la septième génération. La génération qui vont te suivre, ils vont subir, les enfants, les enfants des enfants vont subir jusqu'à la dernière génération. On a vu des gens ici, où on dit, ah, celui-là, non, il faut le laisser. Il fait que tuer, il fait que voler, il fait que envoûter. Mais si tu vois celui-là très bien, tu sauras, on ne te dira même pas que celui-là est un mauvais type. Ça se sent. Ça se voit. Ní a nyǐ mɛɖé káflá, si je parle, j'explique un peu en fon. Ní a nyǐ mɛɖé bɔ adǎká a nɔ xo, mɛ wɛ a nɔ hu, bǒ a nɔ ɖó, nǔ a nɔ hɛn gblé. Mais en te voyant, mais nú è ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɖɔ lé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn a nɔ bló, en te voyant ça, ça se lit, ça se voit, ça se traduit. Et à un moment donné, avant ta mort, les gens vont constater que celui-là, par exemple, il a été maudit. Il vit dans un sort qui n'est pas bien. Soit c'est son père, c'est sa mère, ou c'est Dieu qui l'a maudit. Ou alors, façon dont il a vécu. Il y a des gens, je vais vous dire par exemple, ils sont morts. Mais ils ne veulent pas dire le nom de leur famille parce que ils seront vus à travers leurs parents, leur père. Il y a des rois qui sont morts dans ce pays, on connaît leur nom. Et c'est des rois qui ne sont jamais cités dans la liste des rois quand on appelle les rois. Et aujourd'hui, ces noms de famille n'existent pas. Je ne vais appeler le nom de personne. É ɖe ɖo to ce mɛ, Agbǒmɛ. Bó nyí mɛ, bó nyí gǎn klaklogǎn, bó nyí axɔ́sú bó nɔ zinkpo jí. É kú din ɔ́, mǐ sɔ́ se famille énɛ́ fí ɖé gbeɖé ǎ, parce que axɔ́sú ɔ́ nɔ zinkpo jí, é wa nǔ ɖagbe ɖé ǎ. Donc ní a nɔ wa nyanya ɖo gbɛmɛ fí ɔ́, a nǎ ɖɔ mɛ jí lé Mawu wɛ dá mǐ bǐ, có lě e Mawu sɔ́ ɛ ɖó nɔ, é sɔ́ ɛ ɖó mɔ̌ ǎ. Mɔ̌ wɛ é sɔ́ hwi lɔ sɔ́ ɖó. Mǐ tunwun gbɛtɔ́ ɖo famille mɛ din, bɔ é ji vǐ, nɔví tɔn ji vǐ. Parce que vǐ tɔn nyí mɛxó nú mɛ ɖě ɔ́ sín vǐ ɔ́, é ɖɔ mɛ ɖě ɔ́ sín vǐ kún sixú zɛ vǐ émítɔn ó. Nyɛ se kpɔ́n bɔ è ɖɔ lé hwɛ kpɔ́n nǔ vɔ́ nɔ gbɛ́ mɛ lɛ́ɛ. Mɛ ɖě ɔ́ Crespin sín vǐ e hwetɛ́nu è ji, è ji hwɛ jɛ nukɔn n'i ǎ jí. Bɔ kpɔ́n é ko xɔ mɔ̌to bó ɖó nǔ, kpɔ́n gbɛ mɛ hwɛ ɖe ɔ́. Et il en veut déjà à cet enfant dans des propos. Ní é kpé bǒ wú, é kpé ase wú ɔ́, è nɔ lɛ́ envoûter vǐ énɛ́, bɔ vǐ énɛ́ nɔ húzú nǔ gbígblé. Génération mǐtɔn mɛ égbé din, é ɖe kpɔ́. Nyɛ vivre, nyɛ mɔ, è ɖɔ ɖo akpá ce. Un proposer nú mɛ lɛ́ɛ ɖɔ é kún nyɔ́ ó. Káfla, a nyǐ hunnɔ din, yi lɛ́ nyí hunnɔ din. Bɔ bǒ wɛ hwɛ nɔ ɖó, sú a nɔ xwe, mɛ ɖě sín gbɛ a nɔ gbígblé. Hunnɔ lɛ́ɛ ná gbɔn vo nú we, a nyǐ hunnɔ mɛ, mɛ yě ná gbɔn vo nú we. É ɖɔ hunnɔ ɖě sín xó wɛ ná, hunnɔ ɖagbe, é ɖɔ hunnɔ ɖě sín, è ké nyǐkɔ hwɛ tɔn fínɛ́ ɖɔ hwɛ jó mɛ énɛ́ dó. Ní mɛ ɔ́ má tlɛ tunwun wɛ ná ɖɔ mɔ̌, parce que é jló ná tunwun wɛ ǎ, ɖó nǔ a nyǐ ɔ́, é nyɔ́ ǎ. Bɔ Mawu ko zé ayixa dó xomɛ n'i ɖɔ mɛ jí é nyí gbɛtɔ́ ɖagbe ɖé ǎ. Donc ní mǐ ba ná mɔ vivo ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, é ɖo to ɔ́ wɛ ná mɔ vivo sans mǐ mɛ individu gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ɖě to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ǎ. Walɔ mǐtɔn, afɔɖiɖe mǐtɔn, xóɖiɖɔ mǐtɔn, nǔkpínkpɔ́n mǐtɔn. Mawu Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖésú ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé mǐ jló ná ɖɔ xó hǔn, mǐ jló ná ɖe xó tɔn lɛ́ɛ, mǐ ní lɛ́n kpɔ́n azɔn tɛ́nwe có ná ɖe tɔ́n. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, nɛ̌ nǔ ɔ́ vɛ́ nú yě gbɔn, linkpɔ́n ɖě ɖe ǎ. È nɔ yi xó ɔ́ jí kpowun, è nɔ zun mɛ kpowun, è nɔ xɔ adǎká kpowun, è nɔ ɖó bǒ kpowun. A ɖo mɛ ɖě ɔ́ hu wɛ, hwɛ ka nɔ lɔn bó nɔ kú ɖě a? A ɖo mɛ ɖě ɔ́ sín nǔ hɛn gblé, hwɛ ka nɔ lɔn bónú towe ní gblé a? Hǔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ɔ́, vivo ayixa mɛ wɛ ɖe. Vivo walɔ kpó jijɔ mɛ kpó wɛ ɖe. Mɛ e ɖó asi bɔ é kpó asi ɔ́ kpó nɔ kpɔ́ káká bɔ kú wɛ wá ɖá. Tunwun ɖɔ mɛ énɛ́ vijɔ ɖé zán jlá ɖe, jijɔ ɖagbe ɔ́ zán mɔ è nǎ wó gblé. É nɔ da asi, é nɔ bló azǎn tɔn ǎ. Káfla gǎ, diví mitɔn lɛ́ɛ gǎ gǎ, è nɔ ɖɔ copain lɔ ǎ. È ko sɔ́ nɔ ɖɔ gǎ wɛ è nɔ ɖɔ. Yě mɔ nɔ bló azǎn tɔn kpó gǎ yětɔn lɛ́ɛ nɛ́. Yě nɔ bló azǎn énɛ́ kpó gǎ yětɔn lɛ́ɛ ǎ. Bɔ é nɔ sín hwɛ nyɔ̌nu ɔ́ sín comportement wú. É nɔ sín hwɛ súnnu ɔ́ sín comportement wú. Nǔ e è nǎ zé kɛ mɛ, è nǎ zé kɛ mɛ ǎ. Nǔ e è nǎ xwedó wɛ, è nǎ xwedó wú ǎ. Nǔ e ma ná ɖɔ wɛ, è ɖo ɖiɖɔ wɛ. Nǔ e ma ná dó sin, è nɔ dó wɛ. Hwɛ kpó súnnu kpó ɖo tíntɔ́n wɛ. A ka lɛ́ tíntɔ́n kpó Georges wɛ. Bí élɔ́ ɖó tɛnmɛ tɔn. Bɔ Blaise lɔ fí din ɔ́, élɔ́ nɔ wá gbɔn mɛ ɖokpó ɖokpó bó nɔ dín. Bɔ fítɛ́ a ka xwe kpó énɛ́ kpó? Mawu ɔ́ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Comportement wɛ énɛ́, a ɖó paix ǎ. Ɖo côté foyer tɔn mɛ a nǎ ɖó paix ǎ. Ɖó mɛ ɖě ɔ́ sɛ́ ɖé ɖó we, a ɖo bǐblɛ́ ká ná wlí we. É wlí we ɔ́, tagba ná wá. Hwɛ súnnu akpacɛ ɖo foyer mɛ, mais é ɖó comportement towe lɛ́ɛ, é ɖó gbeɖiɖe towe lɛ́ɛ, é ɖó nǔzɛ́kɛ mɛ lɛ́ɛ, é ɖó fí ɖé lɛ́ɛ bɔ a kɛ ɖe a nyɔ̌nu tɛ ɖɔ acíkpí. Ní nyɔ̌nu tɛ nyí mɛɖé bó nɔ ɖɔ xó dín ɔ́, ní a yí wǎn n'i ɔ́, nǔgbígblé ɖě e gɔ̌n tɔn a ɖǒ ná yí bó sɔgbe xá. Hǔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ ní fífá ná wá to mɛ, bónú togán ná mɔ vivo ɔ́, walɔ mǐtɔn, jijɔ mǐtɔn, afɔɖiɖe mǐtɔn, su nyinyi. Gbɛ ɖésú wɛ ɖó su. Ayǐhɔ́n gbɛ ɔ́, é ɖó su. A yi byɔ́ sinsɛn ɖěbǔ mɛ ɔ́, é ɖó su. Tɔ́ e ɖó ji we ɔ́, é ɖó su. Nɔ e ji we ɔ́, é ɖó su. Bɔ ní a wlí bo nú tɔ́ towe sín su bo nyi we ɔ́, mi ná vɛ́. É kpó tɔ́ ɔ́ kpó nɔ vɛ́ tawun mɛ, é nyi su n'i wɛ. É kpó nɔ ɔ́ kpó nɔ vɛ́, é nyi su n'i wɛ. Axɔ́sú ɖé to mɛ ɔ́, é dó sɛ́n lě, é dó sɛ́n lě, é jló ya jɛ alɛ tó hǔn, zě kɛkɛ́ bó byɔ́ sens interdit mɛ, có a jɛ carrefour mɛ a yí kɛkɛ́ towe. Étɛ́ a wa? A gba axɔ́sú sín su ɖě dó ɔ́, nɛ̌ gbɔn mǐ má sixú nyi su nú mǐɖée ǎ? Nɛ̌ gbɔn mǐ má sixú bló jijɔ mǐtɔn ɖó ǎ? Ní mi ba nú to élɔ́ ní fá, ní Patrice lɔ ní mɔ ɖɔ éo, to e hɛn ɖe ɔ́, to ɔ́ fá. A yi Niger sín tomɛ din ɔ́, vo wɛ gbɔn. A yi Burkina vo wɛ gbɔn. A yi Somalie vo wɛ gbɔn. A yi yovótomɛ ɔ́ vo wɛ gbɔn. Mais yědɛɛ ɖó su bɔ è ɖɔ démocratie, a ma xwedó énɛ́ ǎ, wlí wɛ. Mǐdɛɛ lɔ din ɔ́, mǐ ɖó su fí, bɔ mǐ kɔn nɔ nyi ǎ, mǐ má nyi ǎ, to ɔ́ ná fá. Ní mi ba nú to ɔ́ ní fá, é ná fá. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖě to ɔ́ mɛ ní jouer partition tɔn. Mɛ ɖokpó ɖokpó ní wa azɔ̌ tɔn, ɖě lě xufɔ́n ɖo étɔn bló gbɔn wɛ. Merci beaucoup, Sa Majesté. É ná cɛ nú mi káká. Mi ɖo xó ɖɔ wɛ zaanɖé din bɔ mi ɖɔ xó ɖó akpáxwé ɖé bɔ un tunwun ɖɔ nǎ kan xó byɔ́ mi bɔ mi ná ná mì gbǎjɛmɛ tɔn kpɛɖé. É wɛ nyí étɛ́? Mi ɖɔ xó zaanɖé din bɔ mi ɖɔ que nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖe bɔ yě nɔ dán gbɔn súnnu mɛ súnnu mɛ. Bɔ égbé hɔnzángbe mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn zɔ́n bɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ yě da asú ɔ́, yě ná ji vǐ ɖokpó alǒ vǐ we bó ná jó dó. Bɔ mɛɖé lɛ́ɛ sɔ́ nɔ ba bó ná lɛ́ vɔ́ kplɔ́n nǔɖé ǎ, bó ná lɛ́ vɔ́ wa azɔ̌ ɖé ǎ, bɔ è gbɔ wá zé nǔɖé nyí bus din, bɔ é wɛ yě kpo ná din bó ɖo bǐbló wɛ ɖo to ɔ́ jí. Mi mɛ mɛxó ɖě ka ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi tunwun ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖó sɛ́n ɖé, bɔ ní ɖɔ que yě ɖo yiyi wɛ káká, bɔ è wǎ yi tɔ́n xá súnnu vovo 41 mɔ̌, yě nɔ bɛ́ azɔn ɖé. Avǐ yě sɔ́ nɔ ɖo ganjí ǎ quoi. Mi comprendre xó ɖě ɖɔ un ɖe ɔ́ kpɛɖé a? Donc nǔtɛ́ nɔ zɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn? É ba súnnu ɖokpó ɖokpó 40 nukún ɖokpó. Hwɛ ɔ́, a fó nǔ ɖo ayǐhɔ́n mɛ. A fó nǔ ɖo asúxwé ninɔ, bó wlí nú agbaza mɛtɔn mɛ ɖésú, é ɖɔ nǔ sɔ́ nǔ bó nyɔ́ wɛ ǎ mɛ. Bó wlí nú sɛ́ mɛtɔn sɔ́ ɖe ǎ. Xó towe lɛ́ɛ ná nɔ gbɔn vovo. Xó towe lɛ́ɛ ná nɔ ɖɔ ɖi cí ɖi mɛ e bɛ́ démence ɖɔhun, mɛ e jɛ xó mɛ, xó tɔn nɔ xó é nɔ jɛ kun ta ɖo ǎ mɛ. Xó towe ná nɔ mlɛ́ te ǎ. Nǔwiwa towe lɛ́ɛ ná nɔ jínjɔ́n ayǐ ǎ. É ɖɔ è nɔ kú wɛ ǎ. Hǔn nyɔ̌nu biba Mawu ɔ́ wɛ ɖe sɛ́n énɛ́ tɔn bó dó sɛ́n énɛ́ bó zé énɛ́ dó to ɔ́ jí nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Daagbo mǐtɔn lɛ́ɛ hwenu ɔ́, nyɔ̌nu ɖé si ɖe bó si lɛ aga káká bó dɔ́ súnnu 41 é vɛ́ wɛ. Ɖó nyɔ̌nu ɖe ǎ. Hwenu e nyɛ bɛ́ azɔ̌ mɛ káká wá jɛ dó hwe nyɛ tɔn nu, hwenu e nyɛ bɛ́ azɔ̌ mɛ ɔ́, ɖo CGE 2 wǎn kɔn fínɛ́, è nɔ ɖɔ xó bó nɔ ylɔ́ fí ɖé nyǐkɔ, ahun xó jɔ xó wɛ. Hwe classe nyɛ ɖe ɔ́, mǐ mɛ 60 wɛ ɖo xɔ mɛ, nyɔ̌nuví ayizɛ́n wɛ. Mɔ̌ é ɖe gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ. Nyɔ̌nu ɖe ǎ. Mais dans les années 70 bó dó wá yi 80 mɛ ɔ́, CNHU fínɛ́ din è ji vǐ din ɔ́, sur 100 ɔ́, è nɔ mɔ nyɔ̌nu 70, súnnu 30. Sur 100, è nɔ mɔ nyɔ̌nu 80, súnnu 20. Mais é nyí ɖɔ to mɛ fí kɛ́ɖɛ́ ǎ, é wá jɛ jijɛ ɖo to lɛ́ɛ bǐ mɛ pratiquement. Égbé din ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ hú gǎn. Bɔ statistique ɔ́ wá ɖi ɖɔ nú mɛ ɖé lé, súnnu ɖokpó ná da nyɔ̌nu ayizɛ́n adaɖé cóbɔ mɛ bǐ ná mɔ asú, mɛ bǐ ná mɔ asi. Ɖokpó adaɖé, ayizɛ́n adaɖé nɛ́ din ɔ́, mɛ bǐ ná da sept, mɛ bǐ ná da huit nɛ́. Mais mǐ ka ná ɖɔ énɛ́ wɛ zɔ́n a? Énɛ́ un dó énɛ́ ɖɔ bónú mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, é byɔ́ ɖɔ è nǎ ɖi sa ɖó égbé sín gbɛ hun nukún. Tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ da asi dó nyɔ̌nu jí ɖ'ayǐ bɔ xó ɖé nɔ ɖe ǎ. Égbé ɔ́, ɖě e títɔ́ xá ná ɖɔ hwi kún ná da mɛ ɖěbǔ ó, hwi kún ná tɔ́n xá mɛ ɖěbǔ ó, mɛ ɖě kún ka ná wá ó. É ɖésú ɔ́ ka te ná nɔ wɛ ǎ, ɖó é nɔ fínɛ́ kpɛɖé ba akwɛ́ kpó ná yě kwɛ́ wɛ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, kwɛ́ wɛ égbé. A mɔ yě bǔ ɖěbǔ jí ayǐ ɔ́, yě ná ɖɔ kwɛ́ xó. Énɛ́ mɛ bɔ è mɔ súnnu ɔ́ ɖě bónú súnnu ma ɖó nǔɖé bó wiwa bɔ kwɛ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo alɔ tɔn nu ǎ. È ɖu jɛ fínɛ́ ɖé dó nú kwɛ́ ná dó kɔ do kpɛɖé ɔ́, è ɖɔ á, mɛ ná nɔ nɛ́ mɛ. Afɔkpa ɔ́ é gbla mì ná ɖe. Yě nɔ ɖe bó nɔ yi. Vǐ ce lɛ́ɛ mi kɛnklɛ́n. Un ɖo xó ɖɔ ɖó to ɔ́ jí. Mɛ e ko nyí mɛ bɔ un hɛn ná cí dó vǐ mɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mi ɖó suúlu. Ɖó é nɔ nyɔ́ bó nɔ wá gblé, é nɔ gblé bó nɔ zɔn mɔ̌ yi dokɔ. É nɔ nyɔ́ bó nɔ wá gblé, é nɔ gblé lo bó nɔ wá nyɔ́. A ɖo yaji ɖé kɔn hǔn, ɖo ɖɛ xo wɛ. Nyɛ tunwun gbɛtɔ́ wɛ ɖé nyi súnnu kɔn bó yaji, bó yaji. Súnnu énɛ́ din wá vo bǐ bó ɖó kwɛ́ égbé. É ɖó kwɛ́ bó ma sɔ́ ɖo kwɛ́ má nú bó kwɛ́ fúnfún nú wɛ ǎ. Ɖó mi nɔ ɖɔ mɛ jí ɖě wá ɖó kwɛ́ égbé din ɔ́, é sɔ́ tunwun nú mi ǎ. A ka ɖo xo vɛ́ ǎ mɛ. É kpɔ́n te wú lě e ɖi gbɔn bɔ mi nɔ ɖu ɖ'ayǐ ɔ́. Hǔn suúlu wɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ná ɖó. Égbé din ɔ́, 41 din ɔ́, è nɔ wlán ǎ. È ná bɔ a nɔ wlán din ǎ sɛ́ wú. Gbɛdán nɔ wá gbo mɛ lě, bɔ súnnu, bɔ égbé din ɔ́, yě ko lɛ́ ɖe nǔ ɖěvo tɔn, súnnu lɛ́ɛ kpó nyɔ̌nu lɛ́ɛ kpó yě ɖe tɔn. Bɔ mɔ̌ énɛ́ din è se kpɔ́n ǎ, è azɔ̌ mɛ káká bó yí bac ce, un se kpɔ́n ǎ. Bɔ un wá jɛ sise jí bó yi kpɔ́n dictionnaire mɛ, nyǐkɔ énɛ́ ɖe. Nyɔ̌nu biba ɖě tíin bɔ yě ylɔ́ ɖɔ partouze. Bɔ nyɔ̌nu ɖokpó ɔ́ din ɔ́, súnnu 10, 12, 13. Ní súnnu 20 nɛ́ ka kpé bó dɔ́ gɔ̌n towe hwenɛ́nu ɔ́, nabí wɛ hwe ɖo 41 ɔ́ mɛ? A ko gravi escalier nukɔntɔn ɔ́ nɛ́ mɛ. A nǎ bó ɖo asúxwé xó ɖiɖɔ nɔ gbɔn vo. É nɔ nǔɖé nɔ wa mɛ wɛ ǎ. 41 ɔ́ din ɔ́, un mɔ journaliste énɛ́, comment on appelle t-on, maître Ré, é ɖiɖɔ azǎn nabí ɖe ɖo télévision, bonjour. 41, a sixú xa, a ka sixú tunwun ǎ, a sixú wlán lɔ ǎ. Ɖó súnnu biba ɖě nɔ wá fyán mɛ, bɔ a sixú lɛ́n ǎ. Ɖěe hwɛ ɖésú ɖó jlǒ bó bló jɛ́n a yi wlán. Mɛ e ɖó agenda bɔ yě ba sɔ́ nɔ wlán d'é mɛ, yě ɖɛ sixú lɛ́n. Mais ma lɔn bó lɛ́n lɔ, mɛ kpé 41 ɔ́. Ntɛ́ ka ɖo vǐ lɔ wa? Nɛ̌ gbɔn vǐ lɔ kɔn nɔ ɖɔ xó mɔ̌? Mi nɔ mɔ mɛ lɛ́ɛ ɖo mǐ mɛ din, mi nɔ mɔ ɖɔ pourquoi é nɔ bló mɔ̌ a jí? Bɔ é ka ɖó ɖɔ é ɖiɖɔ ǎ. É ko ta fɔflɛ́n énɛ́ jí bó wá yi. Mawu e bló énɛ́ bó ná zé punir nyɔ̌nu lɛ́ɛ, ɖó Mawu ná gbe ɖɔ mɛ jí ɖé, mɛ ɖě tíin bó ná yi lɛ aga, bó ba élɔ́, é ná ba élɔ́, é ba élɔ́, é ba élɔ́. Hwɛ ɖo énɛ́ lɛ́ɛ ba wɛ ɔ́, ɖětɛ́ ka ná kpo nú mɛ ɖě lɛ́ɛ? Bɔ è nɔ ji vǐ, bó nɔ fúnfún vǐ lɛ́ɛ. È ji ɖo fí ɖé ɔ́, è nɔ cí te. È jɛ ɖo fí ɖé ɔ́, è nɔ cí te. Nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, daagbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín asi, nǔ e nɔ gbo yě ɖo asúxwé ɔ́, yě wɛ nɔ hɛn súnnu ɔ́. Yě nɔ wɛ nɔ yi gle mɛ bó nɔ dó nǔ bó nɔ lɛ gle bó nɔ, súnnu nɔ wa nǔ ɖěbǔ ǎ. É nɔ xo dó wɛ kpowun wɛ. Mɔ̌ é ɖe xóxó. Égbé din ɔ́, súnnu wɛ ná ba akwɛ́ wá. Ɖa ɖě ta towe wá wa nǔ bó blá. Awu e ta towe ɔ́, súnnu wɛ ná bló bǐ. C'est vrai ɖɔ súnnu ná bló. Mais súnnu ná bló bǐ ǎ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ zɔ́n bɔ vǐ ɖokpó, tɔ́ ɖokpó, vǐ ɖokpó, tɔ́ ɖokpó. Yě wá su bó wá nyí nǔ. Inconvénient ɖě nɔ ɖɔ mɛ é ɖ'é mɛ. Ká ɖe din bɔ un ɖɔ nú mi din ɔ́, mi ná hun ɖó te. Tɔ́ ɖokpó ɔ́, nɔ ɖokpó ɔ́, tɔ́ vovo wɛ nyí. Yě mɛ ayizɛ́n wɛ, bɔ súnnu ɛnɛ wɛ ji vǐ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Mɛxó ɔ́ nɔ yovótomɛ bó wá, é wá xwé azǎn nabí bó nɔ yě gɔ́n fí bó nɔ má kwɛ́ yě kpó nɔ lɛ́ɛ kpó. Bɔ mɛ ɖokpó ɖo mɛ bó byɔ́ kwɛ́, ɖɔ ní nya kwɛ́ nú mì, ní nya 100 000 nú émí ná wa ajɔ̌ ná, é ɖɔ émí kún ɖó, bó ná ɛ 50 000. É yovótomɛ azɔ̌ tɔn gblé, é ɖésú ɔ́, é bɛ́ azɔn, é sɔ́ ɖó moral ǎ, stress byɔ́ gbɛ agbaza tɔn mɛ. É jɛ wezun dó yi, é dó xwé bló nú byɔ́ ɖɔ nɔ, è mɔ ɖěbǔ ǎ. É yi dotóxwé ɖɔ ní yi ba ɖo mɛwi mɛ. É ba ɖo mɛwi mɛ ɖo dɔ̌n, é mɔ astrologue lɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ dɔ̌n. Bɔ è ɖɔ n'i ká bó ɖɔ mɛ e bló nǔ ɔ́ xá ɛ. É ylɔ́ mì bó dó bó ɖɔ n'i ɖɔ ní yi tɛ́nkpɔ́n kpɔ́n nú mì. É ka ɖɔ émí ko kán ɖo dɔ̌n ǎ. Nyɛ mɔ ɖɔ xó énɛ́ din é ɖo complexe. Un dó jǎ nú vodún ɔ́, vodún mì mɔ din. É ɖɔ nyɔ̌nuví nɔví tɔn nyɔ̌nu wɛ bló nǔ ɔ́ xá ɛ. Ɖě lɛ́ kɔ yi dó nyɛ mɔ lě nǔ ɔ́ jɛ lě mɛ ɔ́ byɔ́ kwɛ́ lě kwɛ́ lě bɔ é ɖɔ c'est vrai byɔ́ kwɛ́ mɔ̌kɔtɔn. Bɔ é ɖɔ ní bló, é bló liste ɔ́ sɛ́ dó bó ɖɔ ní sɔ́ nú vodún. Un ɖe liste ɔ́ tɔ́n, vodún ɖɔ émí kún jló ná kpɔ́n liste ɔ́. Lě mɛ ɖě wlán dó nǔ ɔ́ jí ɔ́, mɛ atɔngɔ́ wɛ. Lě un listé nǔ ɔ́ sɛ́ dó e gbɔn nɛ́, bó ɖɔ è ɖɔ mɛ atɔngɔ́ wɛ, mɛ lě sín nyǐkɔ ka mɔ fínɛ́. É ɖɔ voilà nyǐkɔ ɖě émí se gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ ɔ́. Nɔ ɖokpó adɔgo ɖokpó mɛ, nɔ adɔgo ɖokpó wɛ xó bó tɔ́n. Fofó nɛ́ yovó te bó kwɛ́ sɛ́ dó énɛ́, lě e bló xá ɛ gbɔn nɛ́. Mɛ énɛ́ din ɔ́, 41 ɖě ɖɔ é ɖe din kó gbɔn jǐ tɔn ɖo azɔn we azɔn atɔn. Un tunwun. Hǔn gbehwan ɖě nyi ná nyi sɛ́ dó nyɔ̌nu lɛ́ɛ égbé, nyɔ̌nuví lɛ́ɛ égbé, ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ égbé ɖě ba ko jɛ wú ǎ. È mɔ mɛ élɔ́, é ɖo vǐ ɔ́ hɛn wɛ ǎ. Mɔ mɛ élɔ́, é tó nú sí kwɛ́ ná mì wɛ ǎ. É wa lě, é wa lě. Nyɛ tunwun nyɔ̌nu égbé din, bɔ é ɖo súnnu xɔsá. Bɔ súnnu ɔ́ ɖɔ émí ko mɔ mɛ ɖěvo ní bɛ́ agban bó tɔ́n. É ɖo fínɛ́ din xwe ɖokpó ɖíe. Súnnu wá nɔ mlɔ́ salon. Un wá ylɔ́ súnnu ɔ́, nɛ̌ ka gbɔn? É ɖɔ émí kún sɔ́ bɛ́ wɛ. Un tɛ́ wá n'i, é ɖɔ papa jǒ xó énɛ́ dó, un sɔ́ bɛ́ ǎ. Yɔkpɔ́ ɖɔ émí ná bɛ́ agban, ɖɔ ma bɛ́ agban ɖo fínɛ́. É bló xwe ɖokpó fínɛ́. Ma sɛkpɔ́ súnnu, é ɖo xɔ ɔ́ mɛ. É tó nɔ bló bɔ ma tunwun ǎ, un tunwun ǎ, mais é kpo ɖo xɔ ɔ́ mɛ. Un nɔ yi ɖo ayǐ ɖokpó ná hɔn, bɔ nǔ ná wá ɖyɔ́. Vivi lɛ́ɛ sɔ́ ɖo didɛ xó ɖé ǎ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ma ɖó e te bo bló nǔ, é ná wó jɛ te. Nǎ byɔ́ mi mɛ journaliste lɛ́ɛ, mɔ ɖɔ yɔkpɔ́vú wɛ mi nyí. Élɔ́ lɛ́ɛ bǐ, émission ɖě bló mi ɖe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é ná ná mi nǔnywɛ́, bɔ mi lɔ ná tunwun lě mi ná bló gbɔn. Ényí ɖɔ súnnu e ɖo mɛ gɔ́n dɔn wɛ nɔ xa wɛ ǎ. Lo ɔ́, é nɔ yi 41 kpowun, xó lɔ nɔ jɛ gblogblo jí, gblogblo jí. Hǔn xó ɔ́, mi ná mlá bó zé ɖó fínɛ́, mi ɖó xó ɖé bó ná kanbyɔ́. Mais xó élɔ́, xó ɖaxó wɛ. É ɖo súnnu mɛ. É ɖo súnnu mɛ. Égbé sín nyɔ̌nu bíbá, mi ná ɖɔ bló émission après. Nyɔ̌nu bíbá súnnu din tɔn lɛ́ɛ tɔn, parce qu'à partir de 20 ans, 25 ans, 18 ans, nyɔ̌nu bíbá ko byɔ́ tɛnmɛ, bɔ é nɔ jló mɛ, bɔ é nɔ ba bléblé. Nǔ ka jló ba bíbá jí, bɔ súnnu xwé towe ganjí, è nɔ Viagra nu d'é mɛ. Viagra nu d'é mɛ káká à 35 ans, c'est fini. Impuissance ɔ́ nɔ yi. Gbɛtɔ́ kú ɖo sɔ e wá yi ɛ din ɖó énɛ́ wútu à 35 ans. É ɖésú wɛ nu atínkɛn bó kú. Ɖó yi dotóxwé ɖɔ tlóló ma kú tɔ́ ɖé ó, kan lɛ́ɛ bǐ wɛ wɛn. É kú sɔ́ si zín ó. É ka ɖó asi bo ji vǐ ɖokpó. Có nǔ incident wá. Hǔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn súnnu xwé tɔn ɖe tawun ɖo génération mǐ ɖe din ɔ́, yě ma ylɔ́ yě bó nǔ e nyí émission lɛ́ɛ è nǎ bló sur émission, è bló fó bó bló, è nǎ lɛ́ bló, è nǎ bló, è nǎ bló. É ná sensibiliser mɛɖé lɛ́ɛ dandan. Mɔ̌ jɛ́n gbɛtɔ́ lɛ́ɛ din bɔ é nu Viagra kpɔ́n ǎ. Fí e mǐ ɖe din ɔ́, fí e mǐ ɖe din tlóló din ɔ́, à 100 ans, bɔ lɛ́ dɔn bó zun i. Bó ɖɔ ɖě a ɖó xwe énɛ́ bɔ nɛ̌ kútó kpo zé ɔ́ bló attention. Alors vǐ ɔ́ ní ɖe xó é sí ɖo xó ɖa ɖé wɛ ǎ, xó wá mɔ nyi bɔ nyi gbɛ́. È dó xó wɛ nɔ ji wɛ. Mawu ɔ́ ɖɔ mɔ̌ ǎ. A ɖe adɔgo énɛ́ ɔ́, a lɛ́ mɔ Mawu tɔn. Mǐ ná lɛ́ ɖɔ xó énɛ́ ɖo adɔgo ɖiɖe sín xó. Hǔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, xó énɛ́ un ba nú mi ná yi bó ɖɔ nú yě ɖo to ɔ́ jí. Mǐ ná wá bló émission ɖěvo dó súnnu wútu. Nɛ̌ gbɔn súnnu lɛ́ɛ nɔ nu Viagra? Nɛ̌ gbɔn nyɔ̌nu gbígbá nɔ kpé yě ǎ? Mǐ ná ɖɔ xó dó nyɔ̌nu wútu, nǔ e wútu yě lɔ ka ɖo nǔ dó sin wɛ mɔ̌, mǐ ná ɖɔ. Yě mɔ xo wɛ yě nɔ ɖe, yě mɔ xo wɛ yě nɔ hɛn ǎ. Yě adɔgo ɖe. Mɛ e ɖo mɛwi sín ali jí lɛ́ɛ din ɔ́, è nǎ ji ɖě bɔ é nyí hǒxo, ɖě lɛ́ɛ tíin nyí ɖokpó bó nɔ jɛ tɔ. Nǔ nyí tɔxɔ́sú ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó d'é wú. Lě e vǐ nɔ jɛ tɔ gbɔn, é jɛ tɔ tɛ́ nyí, nɛ̌ gbɔn é nɔ jɛ tɔ, mǐ ná ná explication lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó. Bɔ mǐ ná tunwun ɖɔ tɔxɔ́sú sín nǔ mǐ ó, mǐ ná bló. Xóxó sín nǔ mǐ ná bló. Ní a ma bló ǎ, agbɔ̌n ɖě ná mɔ wɛ. Éyɛ́ nyɔ́ a ba ɖe, bó ka ɖɔ din ɔ́ ɖo vǐ ná ji wɛ, éyɛ́ ɖě jǎwe din ɔ́, a tunwun lě e é ɖe gbɔn wɛ a? Éyɛ́ ná nyɔ́, é cí ali jí nú mɛ ɖě ó, a nǎ ji ǎ. Nyɔ̌nu ma ji vǐ ɖo to mɛ fí ǎ, bǐ nyí aya, é hɛn ná ji vǐ. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin Mawu dá yě bó dá yě konɔ, bɔ yě nɔ ji vǐ ǎ. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖó ná ji vǐ, bɔ é to ɖi comportement mɛtɔn wú, walɔ mɛtɔn wú, tónúmase mɛtɔn wú. É wɛ zɔ́n un ba yi. Eh bien, merci beaucoup, Sa Majesté. On vous remercie très bien et on est aussi très heureuse de vous recevoir aujourd'hui sur l'émission Tochenafa. Pour en rajouter, j'aimerais vous demander ce que vous avez à lancer à nos chers téléspectateurs qui nous suivent de loin et de près. É nyɔ́, mǐ ɖo xó ɖɔ din zǎn ɖé bɔ un ɖɔ lé gbehwan ɖé un ɖó bó ná nyi sɛ́ dó to ɔ́ jí, toví lɛ́ɛ bǐ ná se, nyɔ̌nu súnnu bǐ ná se. Mi mɛ e ɖo gɔ̌n ce fí lɛ́ɛ lɔ mi ná se, ɖó mi mɛ e nyí nukɔntɔn lɛ́ɛ ná se. Bónú xó énɛ́ ɔ́ mi zé bó dɔn yi agbɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ mɛ ɖěbǔ mɔ tawun ní kplɔ́n nǔ mɛ d'é wú. Ɖó un ɖɔ xó tɛgbɛ ɔ́, nǔ e nyɛ kplɔ́n, nǔ e nɔ se ɖo daagbo ce lɛ́ɛ gɔ́n, kpódó nǔ e xa gbɔn wěma kpó nǔnywɛ́ ɖě un ɖó, expérience ɖě un ɖó ɖo ayǐkúngban jí fí ɔ́, é sín xó wɛ nɔ ɖɔ. Un wá ɖo gbehwan sɛ́ dó vǐ e ko se xó kpó mɛ e ko se xó ɔ́, yɔkpɔ́ mɛxó ɖě se xó ɔ́ bǐ, yě lɔ ní zé bó ɖɔ nú mɛ e ná si ɖɔ nɛ́ lɛ́ɛ. Bónú togán ɖě to ɔ́ jí é si, bónú autorité ɖě to ɔ́ se ɔ́, yě ní relayer xó lɛ́ɛ par des médias, bónú mɛ lɛ́ɛ ní nɔ sise. Mú mɔ avǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ils sont partis pour ne rien faire. Ils sont partis pour chuter. Ils sont partis pour mourir. Parce que kó kúkú wɛ. Súnnu ɖo Viagra nu wɛ. À 18 ans, à 35 ans, il est parti. Il est fait complètement. Il se tue. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ, súnnu dídɔ́ é wá húzú, c'est-à-dire acɔ́nú. Bɔ è mɔ dɔ́ súnnu ǎ, è nɔ vo ǎ. Nyɔ̌nu ɖé bɔ nyɛ ná bló amasin ɖo fí. É ɖɔ sɔ, é ɖo azǎn tɔn, é ɖo azǎn tɔn gbe, bɔ tɛ kú agě tɛ́ ka wɛ? Bɔ é ɖɔ alě amasin ɔ́ nyɛ ɖɔ lé, é bló amasin ɔ́ din, é lɛ amasin ɔ́ din ɔ́, è kún ná ba súnnu ká nú semaine ɖokpó. Bɔ é ɖɔ oui, c'est ça. Bɔ é ɖɔ ah, kplɔ́ngán ma si dɛ ǎ, ma si dɛ nɛ́. A si dɛ, a si ba gɔ̌n súnnu ma nú semaine ɖokpó ǎ. Bɔ é ɖɔ azǎn tɔn wɛ ǎ. Donc mi kpɔ́n mɛ énɛ́ niveau ɖě ko ɖe ɔ́, niveau ɖě é régler l'antenne tɔn sɔ́ ɖó ɔ́. Donc nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ è zé wá ɖó nǔɖuɖu é wá sí glɔ̌ wá cí tɔn lě nu mɛtɔn nɔ ɖe gbɔn. C'est vrai, mǐ ɖu nǔ gbɔn aga, mǐ nɔ ɖu nǔ gbɔn do. Mɔ dɔn tɔn é ɖó temps bó ɖó hwenu. Mǐ ná ɖu nǔ zǎnzǎn, hwemɛ, gbada. Mais axɔ́sú ní se xó ɔ́ bó kplɔ́n nǔ mɛ ɖɔ lě Aklúnɔ gbɛɖé sɛ́ dó, lě yɛhwe lɛ́ɛ sɛ́ dó, mǐ ní bló mɔ̌. Un ba yi. Merci beaucoup, Sa Majesté. Merci beaucoup, Sa Majesté. Nous vous remercions tous, mes chers téléspectateurs. Nous sommes à la fin de notre émission Tochenafa. Je vous remercie tous de nous avoir suivis du début jusqu'à la fin. Je remercie toute l'équipe technique de la 2BL Production TV.